ndicela ningandivi rongo guys nebhata ayikhona manje kanisiplageni kaloku nathi ziifowuni enizikwelita apha nina nedwa ezi zihleli nje ziyavalwa fonini tonight ngo-8 uba ubhatelanga i-175 soloko zi-amount nje zingaqondakaliyo ngee-date ezi-awkward soloko i-agent mos la mali ifunwa ngoku uqonda hayi bo i-debit order 10 le itsala nge-11 but ke asikho lapho namhlanje guys ababhatali bangobani ke abantu bakhona fonini kwale nto ifowuni yetyala ibhatalwe ngelinye ityala uvele uboma pewu akho ndizawulunga apha ndiyayigqibelisa le mali andiphinde ndiyibone but ke andimindi mna if uzandikhosta i-150 to get rid of you once ingabuyi ndiphola apha entloko mos mna ndayazi uba wena uzibhlacklistile kum awuphinde ufumane fokol izawuba buhlungu ngenye imini unidi 300 ekhawulezileyo ndibe ndisithi ka utsale kulaa 150 mtshani uhamba usithi ngokabe esithubeni uyazidala la ankile ungayibalisi uba iqalele phi ninjalo kaloku nina umntu soloko esithi gqenge eminisketi sigqebhezana nje samenza yena abelilungisa kule equation unjani ndini ibe nguwe lo especially xa usisimenxe esifana nami esihleli kakade sine-reputation e-fucked up kuthiwa ngokuthi besiyilindele ke leyo ifana naye but ke wethu guys usemhlabeni apha mani yazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe andiko perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo.